এ পথে পদ্মশিরে প্রতিষ্ঠিত হবেন। পদ্মশির প্রার্থনা করার জন্য মন্ত্রীময় আহ্বান করছি সেবিকা জুলি বড়ুয়াকে। পদ্মশির প্রার্থনা করবেন সেবিকা জুলি বড়ুয়া। Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Buddhang bandhami dhammang bandhami Shanghang bandhami aham bandhami Buddha. Dutiyampi Buddhang bandhami dhammang bandhami Shanghang bandhami aham bandhami Buddha. Tatiyampi Buddhang bandhami dhammang bandhami Shanghang bandhami aham bandhami Buddha. Upashamayham bhante Shankam Bharataina Katam Sabbhang Avaparadam Kamadunu bhante Shambhu. Dutiyampi mayam bhante Shankam Bharataina Katam Sabbhang Avaparadam Kamadunu bhante Shambhu. Tatiyampi mayam bhante Shangham Bharataina Katam Sabbhang Avaparadam Kamadunu bhante Shambhu. Sancharakantara dukkhato mosanataya nibbana sassikarnataya kammanca kamma ekakanca sattayitva sharanena saha panchasilang dhammang yacchama anubhang tattva silang detanubhante. Dutiyampi sancharakantara dukkhato mosanataya nibbānam sassikarnataya kammanca kamma ekakanca sattayitva sharanena saha panchasilang dhammang yacchama anubhang tattva silang detanubhante. Tatiyampi sancharakantara dukkhato mosanataya nibbānam sassikarnataya kammanca kamma ekakanca sattayitva sharanena saha panchasilang dhammang yacchama anubhang tattva silang detanubhante. Yamahang badamitam badita Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Buddhang sharanang gacchami Dhammang sharanang gacchami Sanghang sharanang gacchami
द्वितीयम्पि बुद्धं शरणं गच्छामि द्वितीयम्पि धम्मं शरणं गच्छामि द्वितीयम्पि संघं शरणं गच्छामि तृतीयम्पि बुद्धं शरणं गच्छामि तृतीयम्पि धम्मं शरणं गच्छामि तृतीयम्पि संघं शरणं गच्छामि तिसरणगमनं सम्पूर्णं पानातिपाता वेरमणि सिक्खापदं समादयामि आदिन्नदाना वेरमणि सिक्खापदं समादयामि कामेषु मिच्छाचारा वेरमणि सिक्खापदं समादयामि मुसावादा वेरमणि सिक्खापदं समादयामि सुरामेरयमज्जपमदर्थाना वेरमणि सिक्खापदं समादयामि साधु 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 इमं तिसरणेन सद्दिं पञ्चशीलं धम्मं साधुकं सुरक्षितं कृत्वा अपमादेन शीलं सम्पदेत। মহান সংঘ আপনাদের সকলের জন্মগুলির জন্য পাঠ্যানুর্দেশ সত্যক্রিয়া অধিষ্ঠান করছেন। তিনবার সাধুবাদ দিয়ে অনুমোদন করুন। नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स हेतुपच्चयो आरम्भनपच्चयो अधिपतिपच्चयो अनन्तरपच्चयो समनन्तरपच्चयो सहाजातपच्चयो अय्यमय्यपच्चयो निस्सायपच्चयो उपनिस्सायपच्चयो पुरे जातपच्चयो पच्छजातपच्चयो आसेमनपच्चयो कम्मापच्चयो विपाकपच्चयो आहारपच्चयो इन्द्रियापच्चयो ज्ञानपच्चयो मार्गपच्चयो संपयुक्तपच्चयो विपयुक्तपच्चयो अतिपच्चयो नतिपच्चयो अभिगतपच्चयो अभिगतपच्चयो ते एतेन सच्चवज्रेण सुप्तिते होतु सर्वदा एतेन सच्चवज्रेण सर्वदुःख रोगसुखभय अन्तराय उपद्रवा विनाशन्तु एतेन सच्चवज्रेण होतु ते जयमङ्गलम् सपेतयो विभज्यन्तो स्वरोगो विनाशतु माते भवतु अन्तरायो सुखदीर्घायुको भव भवतु सर्वमङ्गलं रक्षन्तु सर्वदेवता सर्वबुद्धानुभावेन
सदा स्वस्ति भवन्तु ते भवतु सर्वमङ्गलं रक्षन्तु सर्वदेवता सर्वधर्मानुभावेन सदा स्वस्ति भवन्तु ते भवतु सर्वमङ्गलं रक्षन्तु सर्वदेवता सर्वसङ्घानुभावेन सदा स्वस्ति भवन्तु ते।